welcome to channel. Kali ini aku masih pakai baju olahraga. Ini aku dapat squishy baru lagi. Ini squishy aku. Namanya mini strawberry. Ini super soft banget. Super soft ini hard. Aku sampai capek megangnya. Ada sprinkles, soalnya sprinklesnya itu keras. Maaf ya berisik nih. Nih aku pecah kayak toy gitu. Oh my gosh. Jadi musikali aku bakal buat ini musikali sama Betty. Ayo Betty. Ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe.